Molo, ndiyakubulisa egameni likaYesu Kristu inkosi yethu. Ndiza kuwe uba sithethe ngencwadi yeNumbers, iNumeri, kuchapter 23 uverse 20 uthi, ndinikwe uba ndibusise kwaye into ayibusisile andinakwazi ukuyijika, kuba akafumananga sono kuJacob, akafumananga sibi kwaIsrayeli. Ngako ke kuvakala intswahla kuba ukumkani ukunye nabo. La ngamazwi kaBalaam ayewathetha emveni koba ebizwe nguBalak uba makazoqalekisa ama-Israyeli. Ngoko xa efika endaweni uba makawaqalekise, ufika uyawasikelela kuba uJehova wayemnike uba makasikelele ama-Israyeli ayingenako ukuqalekiswa, ngoba uBalaam wayefuna ukuba awahlasele. Into naye wayesazi uba anoJehova, ngoko kwamele aqalekiswe phambi koba awahlasele. Kodwa endaweni yoba aqalekiswe asuke asikelelwa, wena ufana nama-Israyeli, uyihlo nguJehova. Uyihlo wakusikelela mhla wayesikelela uAbraham esithi, Abraham, ndikusikelele ngenzala engangentlabathi yolwandle, kwaye umhlaba wonke uyakusikelelwa yinzala yakho. Ngoko ke nawe usikelelwe. Akho mntu unoyenyangeni esangomeni okanye aye kumprofeti ongengomprofeti kaThixo uba makakuqalekise, uqalekise kakuthakatha, uthakathise kakudlise, udliseke. Awusoze udliseke wena, because utata wakho, uThixo wakho, uyihlo wasikelela impilo yakho, wasikelelwa ngosikelelweyo. Awudingi mntu ozafike athi kuwe ndiyakusikelela, I bless you, okanye athi I bless you, athi receive your car, receive your house, because wena usikelelwe already. Umntu xa isube sithi and I bless you is because unyanzelekile uba makakusikelele, because usikelelwe already. Ngekakwazi nokuqalekisa, nditsho sefuna ukuqalekisa. Kodwa into ofuna uzuyiqaphele, nantsi into evakalayo kule ncwadi ndiyifundileyo ndiza nayo kuwe, ithi akafumananga sono kuJacob, akafumananga sibi kwaIsrayeli. That means into yenza uba umuntu aqalekise sisono, uzawuqalekiseka xa unesono, kodwa xa sihlanjwe isono sakho asoze uqalekiseke. Yingako fanele uba uhlale usigadile isono. Xa usenza isono, xa wenze imistake uJehova wamona, kufanele uba uhambe uyozixela kuye, uzixele, uzimpimpe uba Jehova ndikonile, Tata uYesu ndikonile, ndixolele. Ityala lakho lithethwe, lidlule, liphonswe lokulibala, ube ngosikeleleyo, uhlale phantsi kwentsikelelo. Ndithi kuwe ndisindisiwe mna, ndigqibe i-10 years ndisindisiwe, ndiya kwi-20 years. Andithembelanga khandleni, andilisebenzisa ikhandlela, andithembelanga manzini, andiwasebenzisa amanzi, andithembanga ntambo zamprofeti okanye mayeza asangoma, andizithembanga, andinanyanga ndihambayo. Kule minyaka uJehova uzibonakalisile kum, undigcinile, ndiphephile, ndisindile, andiqalekiseki, andithakatheki. Ngoko ke ndikubizela nawe uba uze kule nkosi ukuze ungaqalekiseki, ungathakatheki. Ngoba xa sinoJehova sigade isono empilweni yethu, sizixela izono zethu kuye, uyasixolela izono zethu, aqhubeke asisikelele njengoko sisikelelwe, esithi ngosuku wawuzalwa ngalo ndakutyumba kwasesizalweni uba uyawuba ngumkhonzi wam. Uthi uJehova, ndinguJehova wakho, ndinguyihlo, ndingumenzi wakho, ndingumdali wakho, wena ungumntu wam, mna usisikhonzi sam, mna ndinguThixo wakho. Uthi umhlaba nokugcwala kwawo nenzaliseko yawo ungowam. Uthi silva negolide zezam. Athi ke ngoku nina ningabantu abadla ilifa, singabantu abadla ilifa likaJehova, sizindlalifa zamazulu. So into yonke engekaJehova sinebango kuyo, iyeyethu. Isinebango ezintweni zikaJehova ngento yoba singabantwana bakhe, sinikwe igunya loba ngabantwana bakhe. Xa singabantwana sinegunya lezinto zonke uJehova ezizezakhe. Umhlaba xa ungowakhe, that means yonke into esemhlabeni yeyakhe, yonke into esemhlabeni sinelungelo kuyo, iyeyethu, sisikelelwe ngayo. Ndithi kuwe iBhayibhile lesinayo esiyifundayo ibhalwe testament endala and testament entsha. Igama elithi testament lithi ilifa.
Xa sineBhayibhili sinelifa elililizwi likaThixo, ingqondo kaThixo, ingcinga kaThixo, ulwazi olunguThixo, ulwazi likaThixo sinalo xa sinelizwi likaThixo, sineBhayibhili. Ililifa lethu yonke lento, ukuhlakanipha kwaJehova kulilifa lethu. Ungavumeli umuntu ozafike athi I bless you okanye receive house, receive cars. Ezi zinto ziphezulu komhlaba kayihlo, zenzelwe phezulu komhlaba kayihlo, zakhiwe ngomhlaba kayihlo, zihamba phezulu komhlaba kayihlo, zizezakho, zizezikatatakho. Lilifa lakho eli. Akho umuntu ozafika akuxelele ubuzokunika ilifa ayokuhlela ulinikiwe lile lakho. Suvumela umuntu ozawuzazi oxelela lonto. Suvumela umuntu ozazi wazokufundisa uba yiba nekratyi, iphindezele ebantwini. Awukwazi uphindezela, impindezelo ingekaJehova. Yonke into ingekaJehova kwaye sinebango layo. Uthi uYesu Kristu kwincwadi kaMateyu 28 verse 18, amagunya onke anikwe mna ezulwini, anikwe mna emhlabeni nakwelabafileyo. Lonto ithetha uba xa inegunya uYesu Kristu lefanele simlandele inkosi yethu, sinegunya layo yonke into. Uthi xa ethetha uthi andininiki njengoba umhlaba uninika, ndinipha mna ngoba ndinipha for free. Nina ngoba namkele for free, nikani ke nani free ngoba namkele free, namkele ngesisa. uJehova nguye osinika, uYesu Kristu ngosinika unamagunya wazo zonke izinto, uyindlalifa yezulu. Thina siyindlalifa yezulu, zamazulu kunye naye uYesu Kristu nguye osinika izinto. Usinika izinto hayi njengomhlaba. Umhlaba xa unika izinto, abantu basemhlabeni bakunika izinto with ama condition, kodwa yakhe ayina condition, ayina siphelo, eyanamphelo, yanaphakade, ayina siphelo. Izinto zasemhlabeni zonke zinesiphelo, izinto zifumana ebantwini zonke zinesiphelo, kodwa into ifumana kuYesu Kristu into engenasiphelo. Ufika ngenye imini indoda kuYesu Kristu isisityebi ithi ndingenza njani ukuze ndiwubone umbuso wamazulu, waye ndiwudle ilifa umbuso wamazulu. Uthi wena into fanele uyenze, fanele unikele ngayo yonke into onayo emahlwempini kubo bonke abantu abahlwempu, uze kum undilandele, ndiza kunika ubukumkani banaphakade, ubukumkani bamazulu. Ngoba umntu lo wayamkele umbuso wasemhlabeni, wazuza ubutyebi basemhlabeni obunesiphelo. So ingako ethi uYesu Kristu nikela ngayo yonke into enayo ebantwini abangamahlwempu, uzofumana izinto, uzozuza umbuso ngendlela eright kum. Ngamanye amagama wayewuzuze umbuso wakhe okanye ubutyebi bakhe ngendlela engekho right, wayenobuqhophololo ebufumaneni lo butyebi bakhe. Kunendoda ezinguZakariya. uZakariya wayesemthini, wathi uYesu kuye, yehla Zakeyu emthini uze ndiyolala kwakho namhlanje, ndolalisela kwakho. Uthi ke ngoxa sefikile ke ngokuYesu kwaZakariya, uZakariya amkele indaba kaYesu Kristu, amkele uYesu Kristu nombuso wasezulwini. Aphuma uZakeyu ngoba wayengumbuthi werhafu, aphuma ebantwini athi bonke endathi ndathatha kubo ngendlela engafanelanga, ndabarobha, ndiyabuyisela ke ngoku, ndibuyisela ngokuphindaphindeneyo. Wasesusa ke ngoku umbuso wasemhlabeni okanye ubutyebi basemhlabeni kuye, enikela back kubantu wayebufumane kubo, ngoba wasamkele ubungcono basezulwini obungenasiphelo. Yile nto fanele uba uze kuyo ke nawe, uzowamkela uba ungaqalekisi, ube ngumntana kaThixo. Yonke into esemhlabeni uyazi uba ililifa lakho, yonke into esemhlabeni iyeyakho nebango layo. Kungafika umuntu azokurobha, because umuntu xa ifika esithi uya kuprofeta, aprofete i-ID number yakho, once wakholwa yiloo nto uba uprofete i-ID number yakho right, uzabe sowukholela uba yonke into ayitshoyo i-right, umvumele. Lisango lakhe lokungena empilweni yakho, amoshe impilweni yakho, akuphangele, akuskeme yonke into onayo. Because wonke umuntu othi I bless you, receive, athi receive your car, receive your house, ekugqibeleni ufuna ukukuskema. Uzawuthi emveni koko athi mnika imali, uzathi nikela. Xa unikela kuye, ufuna ukuba umthengele imoto angenayo, umthengele indlu angenayo. Uthunywe nguSathane lo muntu lowo uba makazokuskema impilweni yakho, ngoba wena unezinto zasezulwini, uzokonxutha izinto zasezulwini, ezi zinto zakho. Yonke into esemhlabeni eyakho unebango layo. Iza kuYesu Kristu ufumane yonke into eyakho emhlabeni, ngoba zonke izinto zasemhlabeni zizezethu.
lilifa lethu asinike lona uYehova, asishiye nayo utata wakho, inkosi yakho Yesu Kristu, ukubizela kumbuso wasemaphakadeni, umbuso wakhe ongenasiphelo. Sindiswa ufumane ubukumkani basezulu. Zixele izono zakho ukuze uhlale usikelelekile. Zixele izono zakho ukuze ungathakatheki. Wena awuthakatheki, ubusiswe nguJehova. Makube njalo.